Հոգւոցդ հանգուցելոցն Քրիստոս Աստուած արա հանգիստ եւ ողորմութիւն, եւ մեզ մեղաւորացս շնորհեա ըստ թողութիւն յանցանաց։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ անօխակալ եւ բարեգութ, գթա քո արարչական սիրովդ ի հոգին ըզնորոք հանգուցեալ երջանկայիշատակ Տէր Միսաք արքեպիսկոպոս Մուրատեան ծառային քո եւ պաշտօնէի, եւ յիշեալ նաեւ համայն ննջեցելոցն վասն հոգեհանգստեան պաշտօնս կատարեցաք։ Յիշեա, Տէր, սոսա յաւուր մէդիքալիստեան արքայութեան քո, արա արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մերոց։ Դասաւորեալ պայծառացում Սուրբ քո աջակով անդասում, զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցուն դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Օրհնեալք եւ օրհնաշնորհեալք Սրբոյ Հոգւոյդ, երթայք ի խաղաղութիւն, եւ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ եւ ընդ ամենեցեալն։ Ամէն։ Ամէն։ Եկէք։ Աւետարանը համբուրելու։ Աստուած Աստուած, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի Տէր, փառք քեզ, սիրելիներ, ձեզի հետ էի Վալանսի Սուրբ Սահակ Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցիէն, ուր Սուրբ եւ Անմահ Պատարագի մասնակցանք, թող եւ աղօթեցինք մեր ազգի խաղաղութեան, օրհնութեան եւ անսասանութեան համար։ Աստուած թող պահէ, պահպանէ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցին, թող ամրապնդէ հայոց պետականութիւնը, զօրացնէ հայոց բանակը, թշնամիի ամէն մէկ գնդակէն հեռու պահէ ամէն մէկ հայ զինուոր, մեր նահատակները երկնքի սուրբ արքայութեան արժանանան, կորածները յայտնաբերուին, գերեվարուածները տուն վերադառնան եւ մեր սրտերուն մէջ, մեր ազգի մէջ իրարու հանդէպ սէր եւ օրհնութիւն մտնէ։ Օրհնեալ ըլլաք, սիրելիներ։ Մայրիկ Աստուածածնին բարեխօսութիւնը ձեր բոլորի հետ եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը օրհնէ ձեզ առատապէս։ Ամէն։